Tere päevast ja tere tulemast tagasi Pärnu randa, kus on toimumas Unibet Rannaliiga teise etapi kohtumine, kus on siis vastamisi koha algavas mängus Peugeot ja FC Väliskaar. Miks ma hetkel kõlan sellise mitte mõjuvana on põhjus väga lihtne, sellepärast, et Väliskaari mängija leidis siit platsilt mingisuguse tüki, mis tundus olevat terav. Selle ta hetkel siit väljakult eemaldas, nii et loodetavasti on kõik liiv nii puhas, nagu mina siin terve päeva jooksul kõndinud olen ja mäng tuleb nii hea, nagu ma loodan, ehk ei suuda ka isegi tempos püsida. Vastamisi on siis Peugeot ja Väliskaar, kindlasti Peugeot näol tegu Eesti tipuga ja Väliskaar samuti alustanud neid meistrivõistluse sel hooajal siin väga-väga hästi. Peugeot juba koos 12 punkti, Väliskaaril 9, täna nad mõlemad meeskonnad ühe korra juba väljakul käinud ja Väliskaar oli 5-1 parem BSC Alfa Innotech Silberauto Eesti meeskonnas, keda me näeme siis järgnevas telekohtumises ja Peugeot oli väga suurelt lausa 7-1. Oli parem Narva Unitedist, nii et klassiga meeskond on, sest me nägime ju enne just Narva Unitedit mängimas, kes oli 3-2 parem Saue Jotka epitsentrist, nii et väga põnevalt on meil need siin õhtulehe ülekanned alanud Unibet rannastaadionilt ja kohe-kohe siis algamas kohtumine, mida kõik kindlasti siin pealt vaatab ka täna pingsalt oodanud on, nii et Väliskaar siis hetkel teil pildis ka kollastes särkides on nad mängimas ja panemas seda palli kohe ka mängu. Vile on kõlanud. Tuleb löök, aga see läheb mööda, aga on seal selgelt jalg vahel ja saab Väliskaar seda mängu jätkata. Väliskaari siin hea võimalus ja kas läheb löögile, ei lähe. Blokeeritakse see löök ja Väliskaari siin taas hea võimalus. Kes on meie ülekandega alles nüüd liitunud, ehk siis mitte 14.45, kes te vaatate esimest korda ranna jalgpalli, siis olete teinud väga õige valiku, sest tegu on suurepärase alaga ja väga atraktiivsed liigutusi näidatakse siin palliplatsil. Näeme palju käärlööke, õhust lööke, ristnurkasid, latte, poste. Kõik on siin mängus olemas, kohtumise pikkuseks on 36 minutit, see on jagatud 3/3, ehk siis 1/3 kestab 12 minutit, viike samuti siin ei tunnistata, 3 minutit on lisaaja pikkuseks ja kui lisaajal ka ei selgu võita, siis on penaltiseere see, mis otsustab. Võidu eest normaalajal saab võistkond juurde liigatabelisse 3 punkti, 2 punkti lisaaja võidu puhul ja 1 punkt penalti võidu puhul. Kaotaja jääb alati nullipoisiks. Väliskaari väravat püüab selle palli kinni ja Väliskaar siis nagu juba öeldud kollastes särkides ja Peugeot siis sinises võistusormis. Peugeot, meeskond tulnud siis täna siia etapile järgnevas koosseisus number 1 väravat Markus Lukk, number 5 Ragnar Rump, number 7 Mikk Pang, number 10 Sten Teino, number 11 Taavi Tammo, number 8 Marko Truusalu, number 22 Siim Lepa, number 15 Erlin Rand, number 18 Richard Eesma, number 99 Ain Kudarita, number 3 Aivar Sosi ja number 48 Ian Erik Valge. Ja värav! Milline värav! Kirill Filippov! Väliskaar läheb seda kohtumist teisel minutil juhtima. Vaatame korduses. Milline sooritus! Taha nurka selline pomm, et isegi Markus Lukk, kes on vaieldamatult Eesti üks parimaid väravvahte, kui mitte parim, ei suuda seda palli kuidagi püüda. Peugeot meestel mõnel juba siin käed puusas, aga liiga vara seda teha. Peugeot loomulikult on, mõtleks iga mängu eel favoriit, ääretult võimse koosseisuga nad on ja mitu koondise meest loomulikult ka pundis. Aga Väliskaar on läinud seda kohtumist teisel minutil juhtima, nii et 1-0, ranna jalgpallis on kõik võimalik. Nüüd siin väga tugev kontakt, aga ei vilistata ja ei vilistata taas. Ei vilistata taas ja räägimegi vilemeestest. Andres Jahima, Rainer Sutt ja Ain Alev. Andres Jahima siis seal teisel pool väljakult, siin pool väljakult siis Rainer Sutt ja siis ajamõõtmise ja vahetustega tegeleb Ain Alev. Eelnevas kohtumises siis samuti tema
mängu teenindas. Lukk paneb selle palli sealt mängu ja tuleb pall tagasi väravahile. Ranna jalgpalli sel reegel, annad palli väravahile tagasi, ta võib selle ühe korraga kätte võtta. Edasi peab siis kas pall minema auti või puudutama vastas mängijat ja siis saab seda nõks uuesti kasutada. Rand, Erlis Rand siis suures pildis number 15 all Peugeot mees. Väliskaari mehed väravahile tagasi. Ja löök! Ja Lukk ei suuda seda palli kuidagi kätte saada, sest oli väga ohtlik põrges. Hea löök oli number 10 Aleksei Kalkini poolt ja on Peugeot mehed hädas. Auto ohtlikus kohast. Kalkin, kas jõuab pallini? Jõuab ja läheb käär löögile. Ja Erlis Rand. Hästi siin peaga vahel. Väliskaar siis mängimas sellises koosseisus number 14 Sergei Levada, number 4 Artyom Chistakov, number 13 Kirill Filippov, number 5 Aleksander Frischer, number 9 Oleg Mjassojedov, vabandust, number 12 Evgeni Novikov, number 25 Stepan Surmilo, number 21 on väravat Taavi Tamm, number 15 Sergei Vassiljevs, number 3 on Janar Arula ning number 10 juba mainitud Aleksei Kalkin. Ja värav! Ja värav! Number 25 Stepan Surmilovi väliskaari juhtima 2-0. Kes oleks osanud oodata sellist kohtumisalgust? Viie minutiga on väliskaar Peugeot vastu seda matsi läinud juhtima kahe väravaga. Fantastiline algus sellele mängule. Peugeot mehed tunduvad vaiksed, aga mänguaeg on enam kui pool tundi, nii et kõik on loomulikult võimalik. Ranna jalgpall on tuntud oma suurte skooride puhult. Marko Truusalu siin mängib tagasi väravahile Markus Lukile. Lukk, mida teeb Lukk? Läheb löögile, aga jalgvahel Surmilol, kes siis ka juba ühe väraval löönud. Nii et 2-0 väliskaar seda kohtumist juhtimas. Pall jääb Peugeot meeskonnale, näeme siin suures pildis oli Taavi Tamm, võistkonna väravaht. Tuleb pall kasti, sealt tüüakse see loomulikult puhtaks. Ja Markus Lukk saab uuesti palli mängu panna ja pall käib latis, aga Tamm püüab selle. Väliskaaris on hea võimalus ja ei taba siin Filippo palli. Filippo tahab minna uuesti löögile, aga seal on Sosi vahel. Milline värav, uskumatu Aivar Sosi. Lööb, kuidas ma ütlen, kaitsefaasist, otse värava. 7. minutil Peugeot vähendab oma kaotusseisu ühe väravaliseks 1-2. Esimese 6,5 minutiga oleme näinud 3 väravat. Ja milline värav Sosilt? Mina ütlen ausalt, pole sellist väravat enne näinud, üritas siit just Filippo minna löögile, see tõste jäi natukene kaugeks. Sosi tuli, nägi ja võitis. Pannaks siin müüri paika ja läheb siin löögile Surmilo, aga ei õnnestu sealt väravat lüüa. Vassiljevs mängib palli tagasi Tammele. Ja Lukk nüüd paremalt poolt siit Sten Teinoga alustamas seda mängu. Teino kindlasti üks silmapaistavamaid nooremaid mängijaid. Ja kohtuniku vile vaikib. Hästi palju oli kuulata sõna hei platsi järelt, aga see loomulikult kohtunike mitte kuidagi ei mõjuta. Ja juba on see olukord siin juba vaikselt rahunevas ja Lukk paneb selle palli siin ette. Erlis Rand jääb see esimene puude ebatäpseks, näitab pöida liigutusega Lukile, et väga hea pall oli, aga see kord ei õnnestunud seda korralikult surmata. Oma vahel siin nüüd kõksimas Vassiljev saab parem lärel, Vassiljev saab selle palli tagasi ja Chistakov. Ei ole seal viga, väga hästi tuleb sealt surve alt välja Kalkin, aga ei suuda sealt äravat lüüa ja suurepärane võimalus Ragnar Rumbil. Aga skoor jätkuvalt siis
Skoor jätkuvalt 1-2 Peugeot poolt vaadates väliskaardis seda kohtumist juba varakult juhtimas. Luksab palli omanikuks, viskab selle ette ja rump. Ei õnnestunud rinnaga saada seda kõrget puudet, et minna löögile ja nüüd juba tulemas siin Narva mehed oma jõududega kapten Aleksander Frischer. Läheb löögile ja see blokeeritakse, kas Teino või Frischer. Teino jõuab pallini. Teino käes vasakul äärel pall, kas tuleb pall kasti. Rump on seal kastis juba ootamas, aga seal on veel variante. Ühe nendest leiab üles Taavi Tammo. Ja Taavi Tammo seda autiga sooritamas. Rump. Paremal äärel pall. Rump, mida ta suudab? Üks mees vastas, kas minnakse teisega ka agressiivse peale? Ei, jäetakse rump sinna nurka ja suudetakse see pall ära võtta. Ja ongi pall juba värava vahi käes, nii et Taavi Tamm. Palli omanik. Tamm. Jala kett, aga see ei leia mitte kuidagi omi mehi ja luksab selle palli taas mängupanna Erlis Rand. Rand mängib tagasi Markus Lukile. Ei joo, see pall sinna paremale äärele ja luksab taas palli kontrollida. Kas läheb uuesti löögile? On tõepa seda teinud. Aga tuleb hoopis selline chip sinna taha poole, aga läks see selgelt üle värava. Tammel oli kõik kontrolli jal ka ja saab selle palli mängu panna. Vahetsest tulnuna läheb kohe. Kas läheb käärlöögile? Ei püsinud Čistakov piisalt kaua tasakaalus ja oli ka seal pea vahel. Ja oma tehnikat näitamas sinna Sergei Vassiljevs. Čistakov. Vassiljevs avaneb, kas kasutab seda varianti? Ei, tuleb pallkasti, käärlöök! Ja seal blokeerib selle Sten Teino selle ürituse. Väga hästi sai löögile Stepan Surmilo. Oli vist see mees, kes seda käärlööki seal sooritas, nii oli. Surmilo! Ja läheb löögile ja Surmilo lööb! 3-1! Vägem mäng, 3-1, väliskaard läheb seda kohtumist juhtima ja Surmilo on teine värav, siis selles kohtumises näeme seda sooritust uuesti ja Lukk taas võimetu ja siin Peugeot mehed siin juba laiutavad natukene käsi, aga nagu öeldud, aega on küll ja veel, aga kindlasti ei osanud mitte ükski Peugeot fänn oodata seda, et esimesel kolmandikul lüüakse nende meeskonna värav võrkulausa 3 palli, nii et see näitab selle liiga tõusvat taset ja väliskaal suudab Peugeotle näidata tõelist vastupanu. Läheb löögi siin Marko Truusalu, aga joone peal mees õigel ajal õiges kohas ja suudab selle Filippov sealt välja lüüa. Pall kasti ja post ja uuesti lööb. Ei õnnestu, Marko Truusalu jääb väravata. Väiksed intsidendid siin väljakul, aga kohtunike vile vaikib ja pall tagasi värava vahile. Annab ta selle pika ette, aga Lukk on mees õigel ajal õiges kohas ja kohe on see esimene kolmandik ka lõppemas. Ja mida oskan öelda selle esimese kolmandiku kohta? Nagu juba mängu ajal ütlesin, siis eeldangi sellist mängu, mille tempoga ma ei suuda isegi kaasas püsida ja ligi lähedale ta sinna kanti olnud ongi, nii et 4 väravat oleme juba näinud. Kohe on see kolmandik lõppemas ja kõlabki see vile, nii et väike paus ja tuleme kohe varsti pildiga siia juba tagasi. You don't just follow players, teams, carnivals or tournaments. You follow your instincts. So bet now at the world's best sports bookmaker. Download the app and join today. Unibet. By punters, for punters. Thank you.
Unibet , mängijatelt mängijatele . peatselt oleme tagasi oma mängu juures . Tere tulemast tagasi Pärnu randa . Unibet Rannaliiga ootab teid siin Pärnu rannas . Kohe-kohe on jätkamas teise kolmandikuga siis kohtumine Peugeot ja ÖFC Väliskaari vahel . Esimene kolmandik lõppes siis Väliskaari 3-1 võiduga . Ääretult ilusat sooritusi nägime , nii et miks mitte oodata sama sellelt põnevalt teiselt kolmandikult . Nagu öeldud , siis liiga tabeli seisu vaatame siin ka uuesti üle . Peugeot siis täna siit juba teeninud 3 punkti juurde , nii et nemad on tegelikult täiseduga meeskond , 12 punkti on neil koos . Väliskaaril on punkt 9, nii et kui see kohtumine lõpeks sellise seisuga , siis Väliskaar püüab siin Peugeot väga-väga ilusti kinni ja teeb selle liiga tabeli oluliselt põnevamaks . Unibet rannastaadionil siis näeme seda kohtumist ja tuleb siin pall ette . Ja värav! Väliskaar läheb seda kohtumist juhtima 4-1. Aleksei Kalkin lööb selle värava. Rääkisin Kalkiniga enne mängu korra juttu ka. Ta ütles, et tema on kõige suurem värava lööja ja lööb väravaid. Mees sõnast. Neli üks tõesti, mis on juhtumas Peugeot meeskonnaga, loomulikult kaotused käivad ju spordi juurde, aga ärme ruhta ka sündmustest ette, teine kolmandiku algus alles, nii et mänguaega jäänud ligi 24 minutit, sest just teine kolmandik ju algas ja 23 minutit siis jäänud selle kohtumise lõpuni. Väliskaar täielikult ohjad haaranud, aga ei saa öelda, et Peugeot meestel pole üks võimalusi olnud, üks värav on juba löödud ja pall käinud ka postis ja erinevaid häid võimalusi olda, aga on taas see meeskond Väliskaar, kes läheb rünnakule ja taas Kalkin aktsioonis. Nurgalöök paldub kasti, aga seal kehv olukord natukene ei ole seal Taavi Tammo rahul vastas meeskonna Aleksei Kalkiniga, kes siin natukene Markus Lukile iga tegi, kehitab siin käsi, et ei ole mõtet ju niimoodi siin jalgadega sisse minna ja Luk saab lüüa seda karistuslööki ranna jalgpallis, siis kui teenid karistuslöögi, siis kohtunikud näitavad, et nurgapostini on vaja see sektsioon teha tühjaks, saab minna hästi löögile, nagu Luk seda ka teeb, fantastiline löök, aga see läheb napilt mööda ja kui sa teenid selle karistuslöögi, ehk siis sinu vastu tehakse viga, pead sa seda sooritama, kui vastane eksib näiteks käega mäng või midagi muud, siis võib ise selle lööja valida, nii et rannajalgpallis kõik mehed võiksid osata siin karistuslööke lüüa, et neid spetsialiste loomulikult leidub, aga miks spetsialiseeruda, kui saad teha kõike. Luk taas alustamas seda mängu, lükkas paremale ärele, Rump nüüd saab seal ees palli, Rump kindlasti üks tõusvaid tähti Eesti rannajalgpallis ja juba koondise mees ka, nii et Rumbilt võime kindlasti oodata väga-väga ilusaid sooritusi. Tammo mängib seal paremale äärele, Teino tagasi Lukile ja Peugeot mäng natukene aeglane hetkel ja Lukka eksib üks lihtsa sööduga ja see keha keel ei ole see, mida kindlasti tahaksid treenerid näha, nii et hea lööks siin Taavi Tamm, meeskonna väravad siis Väliskaaril ja läheb see pall üle ja Väliskaar juba uut rünnakut alustamas. Nüüd natuke eksib ja siin paneb keha vahel, aga täitsa nii nagu peab ja suudab Rumbi katset seda palli endale võita elimineerida. Nii et Väliskaar taas rünnakul, aga nüüd siin oma mehed ei mõista oma vahel natukene lehvitava käsi ja see Peugeot meeskonnale kindlasti meeltmööd on. Mängivad nad selle palli tagasi Markus Lukile ja saavad uut rünnakut alustada. Aga Peugeot kolme väravalises kaotusseisus nii uskumatune kui see ka ei kõla. Ja eks näis, mida nad siin suudavad teha. Väliskaar tuleb siit vasakult poolt rünnakul, üritan vaadata oma kavalt seda ajaplaani, aga siin on üsna keeruline, kui see mäng nii tihe on. Tahtsin teile öelda, et 16.45 Õhtuleht teeb täna siis kokku 3 ülekannet, üks mäng juba on toimunud, kus siis Narva United võitis üli põnevas kohtumises 3-2
Sauet, aga milline sooritus, milline sooritus. Loodetavasti näeme seda ka mingi hetk korduses, aga fantastiline, fantastiline sooritus väravavahilt, väliskari väravahilt. Peaga lööb ja milline, milline tõrje. Milline tõrje. Pinget on mängus palju, näeme palju sellist füüsilist kontakti, natukene sellist kukkumist ja kohtunikega vaidlemist, nii et kõik, mis õnneks või kahjuks käib rannajalgpalli juurde ja nüüd siis käib ka rannajalgpalli juurde see, et lüüakse väga iluseid lööke, mida just enda esitsus näitas Stepan Surmilo, kes on löönud ka kaks väravat selles mängus. Truusalu paneb selle palli kasti, aga vabandust isegi mitte kasti, vaid teise äärde ja see pall läheb auti, nii et väliskaar saab mängu jätkata. Õhtuleht siis teeb täna kolm ülekannet, nagu juba öeldud, Narva United võitis 3-2 Sauet, praegu käimas Peugeot ja väliskaari kohtumine. Ning 16.45 PSC Alfa Innotech Silverauto Eesti mängib FC1 jalgvära Vitamin Welliga. Taas ühe hingetõmbega see õnnestus. Pikad meeskonna nimet ranna jalgpallis, harjuge ära. Taavi Tamm. Pall tuleb ette, aga ei saa seal oma mees seda omaks, aga näitab siin Kalkin, et on tegelikult väravahi viskega väga hästi rahul ja kõik korras. Taas kaks palli väljakul, millega pärast on lukk pahane, ei saa täpselt aru mille pärast. Aga nüüd rump, jälle see rinnapuude jääb natuke, rinnakontroll natuke kaugeks, võitleb siin kõvasti palli nimel, aga ei, väliskari mees jääb taas peale ja ei õnnestu siin kuidagi see Peugeot mäng, aga nüüd on tõsiselt vigastada siin saanud, tundub Mikk Pankes. Ja kollase kaardi teenib siis väliskaari kapten number 5 Alexander Frischer. Kollane kaart sarnaselt suure jalgpalli, muru jalgpalliga, mida võib-olla inimesed on harjunud rohkem vaatama, on siis samamoodi, et kahta hoiatus loomulikult keegi koguda ei taha. Ranna jalgpalli tähendab see samuti punas kaart ja punane kaart siis tähendab sellest mängust eemaldamist ja võistkonna jaoks ka kaheminutilist vähemust, aga nüüd siin näeme tõesti, et oleks ärritunud selle vea peale ja ei olnud suugi pang rahul selle olukorraga. Suuruvad siin kätte ja lepivad kohtuniku Rainer Suitiga ilusti ära ja on siin kohtuniku otsusega rahul, et kõik korras. Kohtuniku märges näitab seda, et tuleb nurga postis, teise nurga postini see sektor nii-öelda vabastada ja pang ise loomulikult seda lööma ju läheb. Pang lööb, Tamm on tema vastas, pang lööb ja hea põrge, väga hea põrge, aga napilt läks mööda. Tamm tundus ka, et oli see üsna kontrolli ajal, aga kunagi selliste kiiruste puhul ei tea seda täpselt. Veid üle 7 minuti on see mäng siin kesnud Unibet Ranna staadionil ja väliskaar siis 4-1 juhtimas Peugeot vastu. Nüüd Peugeot tuleb siit seisust välja. Vasakult ääret üritatakse seda rünnakut hakata üles ehitama, mängitakse tagasi Markus Lukile. Ja tuleb löök ja kas oli seal kontakt? Ja kohtunikud, mul on tunne, et hetkel ka magasid selle olukorra maha, aga ei tea, võib-olla olid sellele löögile lähemal ja pall läks nende hinnangul Miasso Jedovist välja. Nii see ei ole ja nüüd Tamm on siin saanud väikse põtsu, viskab palli välja. Vaatame, kas ta seda mängu jätkata suudab. Loodetavasti suudab. Tamm on teinud suurepärase esituse esimese 20 minutiga enda selja taha lasnud ainult ühe värav lüüa ja tuletagem veel kord meelde seda suurepärast tõrjek, kus ta peaga tulnud pallisest ristnurgast väga efektselt välja tõi, nii et pakkunud sellele publikule, mida on siia rannastaadionile ääretult palju juba kogunenud, tribüün on täis, värava tagused on täis, pakkunud väga ilusaid sooritusi ja iluse esituse, nii et ma arvan, et üks inimene, kes otsustanud siit korra merevest välja tulla ja showd vaatama tulla, pole kahetsenud. Ja antakse viisakalt loomulikult pall tagasi ja sai nüüd mängu alustada väliskaari meeskond. Kas Tamm läheb löögile? Läheb löögile, aga see pole see kord suurem asi. Pall üle ja taas pall Peugeot.
nagu öeldud siin ranna jalgpalli meistrivõistlustel toimuvas siis kohtumised paralleelselt kahel väljakul. Hetkel on seal näiteks teisel väljakul vastamisi Nõmme PSC Olibet ja PSC Automaailm. Täna juba palju kohtumisi oleme siin näinud. Rump siin hetkel võib selle palli napilt väravast mööda. Üksel värav võitis Automaailma, Nõmme meeskond oli 5-2 parem Santehist, väliskaar siis 5-1 parem PSC Alfa Innotec Silver Auto Eestist, Augur Enemat suurelt PSC Automaailmast ja nagu juba mainitud Narva United 3-2 oli parem Sauest. Lisaks on siis Augur Enemat veel võitnud 4-1 Saue meeskonda. Peugeot alistas 7-1 Narva Unitedi ja üks jalgvärav oli parem Nõmmest siis ka. Ja Sante alistas 6-4 PSC Alfa Innotec Silver Auto Eesti. Nii et sellised tulemused ja liiga tabelis siis hetkel, kui seda mängu loomulikult mitte arvestada, et virtuaalset tabelit me ei pea, siis vaatame korra selle olukord ära, väga põnev olukord ja kas näidatakse nurgalööki? On siin vigastada saanud Peugeot mängija ja loodetavasti on kõik korras ja saab siin mängu jätkata Truusalu. Otsus on, tundub, kas oli see viga seal. Peugeot siis koos 12 punkti, liidame Nõmme Olibeti meeskonna punktid kokku, saame kokku 13, aga nagu öeldud, Peugeot ju selle vooru kohtumine alles käimas. Väliskaaril koos 9, Narva Unitedil samuti, Santehil samuti 9 punkti, nagu ka Augur Enematil, nii et palju meeskond 9 punkti peal, nii et 3 punkti peal on siis PSC Alfa Innotec Silver Auto Eesti, Saue Jotka Epicenter ning FC 1 jalgvärav Vitamin Well. Tamm lööb selle palliselt väga-väga selgelt üle, nii et mida kohtlikku ei tulnud, nii et oleme jõudmas teise kolmandiku lõppu ja väliskaar seda kohtumist jätkuvalt 4-1 juhtimas. Lukk, tema löögi kalkin blokeerib ja nüüd vasakult äärelt tulemas taas nad rünnakule. Rump! Ei õnnestuselt midagi hetkel korda saada ja Truusalu! Väga efektselt läheb löögile, aga see pall lendab üle. Ei läinud enne kohtunik seal väikse pettusohviks, kus seal üsna siukelt väljapaistvalt kukkus väliskaari mängija, aga ei tulnud sealt iga ja rump kiiresti reageeris ja out sisse ja juba olemegi tegelikult teisel pool, nii et ranna jalgpall on kiire mäng, üritame hoida tempoga võimalikult palju kaasas ja Truusalu vastu tehakse taas viga määruste rikkujaks meeskonna kapten Alexander Frischer, kellel ka kollane kaart all, aga suure tõenäosusega siit loomulikult teis kollas kaart ei tule, aga vaatame, kohtunik Rainer Suit kutsub mehe enda juurde. On siin palju vigu tehtud ja Suit üritab ka siin meeskonna kapteni maha rahustada, sest ei ole vaja niimoodi jätkata. Loodame, et kõik mehed lähevad platsilt ära ikkagi tervetena, aga nüüd hea võimalus, miks mitte hea võimalus Marko Truusalul. Kohtunik üritab siin saada selle ja ei taha väliskaari mehed kuulata seda, et peaks sektori avama. Truusalu läheb löögile ja hea tõrje Tammelt ja suudab siit Frischer selle ära lüüa ja Truusalu saab mängu taas jätkata. Lukk, ootame kohe ka juba kolmandiku lõpuvilet ka. Kalkin, Truusalu blokeerib hästi selle löögi ja saavad Peugeot mehed selle ette, selle rump, käär löök, aga see on natukene ebatäpne ja Taavi Tamm saab panna palli mängu, õigemini ei saa, sest teine kolmandik on lõppenud, väliskaar juhib seda kohtumist, lausa 4-1, mis saab
kolmandal kolmandikul. Kohe näeme. You don't just follow players, teams, carnivals or tournaments. You follow your instincts. So bet now at the world's best sports bookmaker. Download the app and join today. Unibet. By punters, for punters. Tere tulemast tagasi. Siin Pärnu rand, siin Õhtuleht, siin Unibet Rannaliiga. Mängimas on Peugeot ja FC Väliskaar. Väliskaar juhtimas siis seda kohtumist kolmanda kolmandiku eel 4-1. Küsite, miks mulle meeldib rannajalgpall, sellepärast, et ilusad sooritused ei lõppe isegi siis, kui lõpeb kolmandik. Teie ees oli pausi ajal Dance Act. Kolmandik siis kohe algamas. Kohtunikud viivad läbi loosimist, kes kummal poolel, kelle käes pall. Kui see läbi viidud, saab vile kõlada. Meeskonnad juba platsile astumas ja vaatame, kas suudab siin Peugeot meeskond tuua imelise pöörde kolmandal kolmandikul. Peugeot poolt siis väljakul väga kõva nelik. Näeme siin Taavi Tammot, Ragnar Rump, Marko Truusalu väravas, neil Markus Lukk ja Sten Teino samuti väljakul väga, väga kõva koosseis ja Väliskaaril siis väravas hetkel väravas neil Taavi Tamm hetkel palliga Kirill Filippov. Vaatame, kelle leiame veel väljakult üles number 15 Sergei Vassiljevs, number 4 all on mängimas Artjom Čistakov. Ja värav! Marko Truusalu näitab oma emotsiooniga välja, kui palju see värav tema ja ta võistkonna jaoks tähendab. 2-4 on see seis. Peugeot vähendab oma kaotusseisu kahe väravaiseks. Näeme, kus Truusalu teeb lihtsalt kahele mängile täiesti ära ja püüdmatu löök. Hea mängu teinud Taavi Tamm ei ulatu sinna mitte mingi valemiga. Ja Truusalu vähendab kaotusseisu 2-4. Mäng taas käib. Seda löökisin lahti mängus väga hästi Väliskaari mehed ja Filippov läheb löögile. Ei õnnestu see ideaalselt, aga ohtlik moment siiski. Lisaks näeme siis väljakult kahe värava autorit Stepan Surmilot. Ja ülend mehed vist ongi vainitud ja milline värav! Milline värav! Stepan Surmilo, just mainitud mees. Suurepärane tavamus, mida võivad mõelda praegu Peugeot mehed, just tulnud mängu tagasi ja Väliskaar sellise trikiga ja pea vahele ei katnud seda ükski kaitsemängija ja seis on 5-2, nii et Väliskaar tegemas tõelist tuult ja tormi siin Pärnu rannas, Unibet rannas staadionil ja ei taha sündmustest ette ruutata, aga kui see mäng peaks niimoodi lõppema, sest kolmeväärane kaotusseis on ääretult suur. Siin nägime just Truusalu suurepärast lööki vasaku jalaga ja Taavi Tamm näitab, milleks tema võimeline on. Truusalu vist tahtis mulle need sõnad suu tagasi lükata, et ma ei hakkaks veel tabeli seisust rääkima. Ma küll võtan julguse kokku ja siiski teen seda. 12 punkti on Peugeot koos, kui Väliskaar selle mängu võidab, on samuti neil 13 punkti koos ja Nõmme PSC Olibet oleks nendest ees 13 punktiga.
väliskaar minemas rünnakule. Ei tule sealt midagi välja. Oleg Masojedov. Ja ei õnnestu sealt midagi ohtlikku välja luua. Markus Lukk püüab selle palli vasaku käega loomulikult, paneb selle palli sealt mängu. Marko Truusalu silmapaistvalt nüüd alustanud seda kolmandiku ja paremat poolt nüüd tulemas Peugeot taas rünnakule. Ja kas võetakse pea hinnaga maha? Ei võeta. Frischer lööb üle. Markus Lukk, pikk pall ette. Rump taas. Ei õnnestu sealt tal midagi korda saata, kas? Ja suudavad väliskaari mehed palli endal hoida. Out! Ja tulevad! Pall alla, aga Frischeri jaoks on see natukene liiga kõrgel. Hea mõte, hea pall alla Jevgeni Novikovi poolt, aga ei õnnestu. Ja milline tõrje, Truusalu vaatab ka taeva poole, mõtleb, kuidas see sisse ei läinud. Aga ei läinud ja Truusalu taas aktsioonis. Ei õnnestu, milline kolmas kolmandik. Suurepärane ranna jalgpall. Rump! Läheb löögile üle jala ja seis jätkuvalt 5-2 väliskaari kasuks. Ning suures plaanis siis Ragnar Rump, tõusev täht Eesti ranna jalgpallis. Pole ta selles kohtumises võib-olla oma parimat mängu näidanud, ei ole olnud kõige silmapaistvam, ei ole need kõik puutud õnnestunud kindlasti nii nagu Rump tahaks, aga ranna jalgpall juba selline on. Aivar Sosi tulnud väljakule Pesovest ja Erlis Randius ka koos Mikk Vangega. Karistuslöök. Väliskaar näeme suures plaanis. Markus Lukk, mida ta suudab? Frischer lööb ja Lukk tõrjub ja seis jätkuvalt 5-2. 4,5 minutit seda kolmandiku kulund, ühe kolmandiku pikkus siis 12 minutit. Jooksev aeg, vahepeal küll pannakse aeg ka seisma, kui on pikemad mänguseisakud, nagu siin vigastustega vahepeal juhtunud on. Ja nii see kell siin käib. Peugeot tulemas. Aga läheb see kastist üle ja teisele poole välja ja Frischer, meeskonna kapten, väliskaari kapten, saab selle palli väljakule panna ja viskab Audi Taavi Tammele. Pall siin ette, aga ei jõua. Surmiilo selle pallin ei jõua. Seda väljendit pole pidanud ma palju kasutama, sest mees on löönud kübare triki ja suurepäraselt oma võimalused ära kasutanud. Aga nüüd Markus Lukk läheb löögile. Libiseb. Värav on tühi. Tuleb löök. See ei õnnestu. Vasiljevs üritas siin kasutada ära, et Lukk siin natuke välja oli tulda, aga ei ole see liivapõrge nii kiire siin, et saaks kohe sinna löögile ja selle palli sinna, nagu sa tahad. Sosi. Löök blokeeritakse. Tamm võtab palli endale. Vasiljevs. Pall laudis ja pall väliskaari meeskonnal. Tamm. Paremal äärele jätkavad siin väliskaari mehed ja peaga paar puudet, aga see rünnak lõpeb ei millegagi. Ja Markus Lukk saab Peugeot väravas selle palli mängu panna. See läheb teisele poole tagasi, nii et aitäh, et tantsid. Annan tagasi. Vasakult äärelt tulemas nüüd väliskaar ja Filippo kaotab selle palli. Truusalu nüüd põrkab see pall sealt natuke üle. Vasiljevs, kas läheb vasakule löögile? Läheb vasakule löögile, aga see pall on isegi selle põrke toel väga mugav väravahile. Ja Ragnar Rump saab palli niimoodi omaks, et püsib see platsil. Jätab palli endale. Rump! Kaks meest tema vastas. Mida suudab Rump? Tuleb sealt raske seisust hästi välja. Jätab palli keskele. Ei õnnestu seda püüda. Nüüd juba väliskaar kontrarünnakuga. Kolm kahe vastu. Mida teeb? Ja tuleb löök. Ja Lukk püüab. Ei olnud see Artjom Čistakovilt võib-olla parim lahendus. Ja nüüd saab siit löögile Truusalu. Selline karje sinna taeva poole. Ei suutnud ta taas seda head võimalust ära kasutada, aga väliskaaril samuti väga hea šants, nii et on ääretud põnevalt see kolmas kolmandik siin käimas ja nüüd tulemas siin on see Sten Teino, kes läheb löögile. Blokeeritakse Lukki kätte pall tagasi. Lukk paneb, tahab seda palli siin mängu panna. Jalaga jätab paremale äärele, tuleb see pall sinna kasti, aga seal on juba vahel Artjom Čistakov ja alustab seda rünnakut sealt vasakult äärelt. Kasti küsib.
Jevgeni Novikov käärlöökidega, aga ebaõnnestus veidi tehnilisesse löök, palli küll tema kohal, aga mida kohtlikult saad välja tulnud, Markus Lukk palli ette ja suudab siit Surmilo selle palli auti lüüa ja tuleb nüüd Eesma seda auti siin sooritama. Ei õnnestu. Richard Eesmaal. Hästi võtab siin Sten Teino palli ära, tuleb rünnakule pall keskele, aga mees on õigel ajal õiges kohas. Jevgeni Novikov ja blokeerib selle söödu ürituse. Out! Peugeot mängib. Teino, pall kasti, rump. Mida teeb rump? Võetakse pallilt ära ja pall Taavi Tamme käes. Väliskaari värava. Hästi tuleb see pall siin ette. Ei õnnestu. Ja nüüd ja teeb siin Ragnar Rump, tundub vea väliskaari mängijale. Number 10 all Aleksei Kalkin, temaga juba värava siin löönud selles kohtumises ja saab nüüd seda karistuslööki lööma minna. Sätib siin liiva nii nagu soovib, nagu see pall võimalikult hästi lendaks. Teeb oma tee ka puhtaks ja võtab kõvasti hoogu. Sektor on puhastatud nurgapostist nurgapostini ja läheb nüüd Kalkin löögile. Kaugelt tuleb see löök, mida suudab Kalkin vasakalaga ja ebaõnnestub see löök, võib öelda täielikult. Raami küll läks. Lukk püüab ja alustab uut rünnakut juba Peugeot, aga ei ole see Mikk Pange löök täpne. Taavi Tamm paremale äärele. Vasu jäädub. Tagasi Tammele. Tamm seda palli enam kätte. Ei tohi võtta. Või tohib. Tundub, et tohib. Ja Peugeot suudab palli platsil hoida ja nurga löök otsuseks Truusalu. Paneb selle palli sinna taha poole. Kas Teino saab löögile? Proovib siin vasakalal mängida, liiv on ees, nii see on Lukkile tagasi. Lukk paab selle palli siin ette ja lendab üle värava ja appeleerivad siin väravahi puutel. Ka minu nurgalt siin tundus, et seda ei olnud, nii et Tamm saab selle palli taas mängu panna. Ja tundub, et see mäng on väliskaari manu, nii et tuleb siin 3 punkti meeskonnale juurde, sest kohtumise lõppu on jäänud veel 2 punkti ja kuigi Truusalu on siin üritanud ja teinud suurepäraseid asju see mäng, siis ei ole ta suutnud oma meeskonda siit raskes seisust täielikult välja vedada. 2 minutit jäänud lõpuni ja 2-5 seis. Peaks olema väga optimistlik, et ütlema, et see mäng võiks siin lisaajale minna. Et väliskaa nüüd seda rahulikult siin lõpuni seda kohtumist veeretamas. Oleks paslik vist vaadata üle, mis on järgmine kohtumine. Nagu öeldud, üks otseülekanne on meil õhtulehel siit veel pakkuda. Vaatame selle olukorra ära. Tamme käes pall 16.45. Ootame teid kõiki tagasi. PSC Alfa Innotech Silverauto Eesti ning FC1 jalg värav Vitamin Well on siis meie järgmine ja viimane mäng teleülekandest sellelt ranna jalgpalli etapilt. Karistuslöök väliskaarile ja Surmilo minemas löögile. Ranna jalgpallis, kui sinu vastu tehakse viga, pead minema seda lööki lööma. Kui mõni muu rikkumine võib minna ka mõni võistkonnakaaslastest, aga Surmilo see mees, kes läheb lööma ja Surmilo lööb. Ja selline väga kavalalt löödud, otsiski seda põrget, aga Lukk kogemusega valis hea positsiooni, hüppas õigel ajal ja suutis selle palli tõrjuda. Lukk lööb ka peale. Läheb pall posti! Pall käib postis ära. Ei saa ära, vaat siit praegult endale tabamuskirja. Truusalu teeb veel ilusa käärlöögi, aga see ei leia samuti teed väravasse, nii et see kohtumine on kohe lõppemas, aga oleme siin lõpuhetkedel olnud veel väga lähedal väravatele, nii et ei tasu seda tulemust mitte kuidagi pastakaga mul siia paperile kirja panna, nii et laiutamas siin natukene käsi ka siin Ragnar Rump meeskonna kaas Marko Truusalu poole tahtis ta vist sealt teatava palli ja nüüd väga üle selle palli Surmilo ja kohtumine on lõppenud. Väliskaar on võitnud selle mängu Peugeot vastu 5-2.
5-2 ja tõuseb Eesti võistluste arvestuses siis ka 12 punkti hetkel minu arvutuste kohaselt Pesoga siis teist-kolmandat kohta jagama, mõlemal on neil 12 punkti olemas ja suurepärane vaatemänguline mäng see oli. Vaatame kella, kell on 16.26, kui mu kell ei valeta, teistel andmetel üks kell näitab mul 16.25, nii et ootame teid tagasi 20 minuti pärast, veidi vähema pärast, sellepärast, et 16.45 algab siis tänane viimane otseülekandest näidatav mäng. See on siin samas Unibet Ranna staadionil ning vastamis on PSC Alfa Innotex Silver Auto Eesti ning FC1 jalgpära Vitamin Well. Ootame teid tagasi. You don't just follow players, teams, carnivals or tournaments. You follow your instincts. So bet now at the world's best sports bookmaker. Download the app and join today. Unibet. By punters for punters. PSC Alfa Innotex Silver Auto Eesti versus üksjalguvärav Vitamin Well. Üksjalguvärav Vitamin Well üks kahest Pärnu meeskonnast siin Rama jalgpalli meistriliigas. Samal ajal kui kõrval on algamas mängu, samal ajal lähevad kokku Narva United ja Augur Enemat. Thank you.